Selle ülesande lahendamiseks olen ma nüüd teinud siin ära juba väikese eeltöö, nimelt märkinud ära siis arvtelje ja sinna ka ülesande lahendamiseks vajalikud punktid. Ja alustame nüüd siis A punktiga ja kõigepealt siis märgime arvteljele ära hulga X. Hulk X siis koosneb kahest vahemikust, see on -7 kuni 13 ja 13 lõpmatuseni. Siin on tegemist siis hulgaga X. Ja nüüd teine hulk Y, mille me kanname samale arvteljele, on siis kõigepealt -8 kuni 6, tegemist poollõiguga, -8 oleks siis kaasa arvatud ja arv 6 sinna hulka enam ei kuulu. Ja teine oleks siis vahemik 7 kuni 11. No 7 on jäänud siit märkimata, märgime selle ka ära. See on siis 7 11. Ja viirutame siis selle hulga ka ära, et meil on pärast hea sealt seda vastust leida. Ja nüüd oleks meil vaja leida siis hulkade X ja Y ühend ja ühisosa. Ja vaatame nüüd siis kõigepealt nende kahe hulga ühendit, X ja Y ühendit. Ja selleks siis leiame jooniselt, mis on siin ära märgitud. Hakkab peale meil -8, -8 on kaasa arvatud. Nii, siit on meil siis kõik kaasa arvatud. Nii 13 ei ole kaasa arvatud, jah? Ja siis edasi kuni lõpmatuseni. Ehk algab siis kahe hulga ühend -8 ja kuni 13 ja edasi juba 13 kuni lõpmatuseni. Muidugi võib hulga esitada ka nii, et -8 kuni lõpmatuseni ja sealt juba siis 13 välja arvatud. Nii et mõlemad kirjapildid oleksid siis ka õiged. Nende kahe hulga ühisosa leidmiseks leiame jooniselt siis piirkonna, mis on kahtepidi viirutatud. Kahtepidi viirutatud on meil siis vahemik -7 kuni 6. Ja on ka 7 kuni 11. Paneme igaks juhuks sellele eelmisele siia selle teise kirjapildi ka, keda siis huvitas. Rääkisime küll ära, et ta on -8 kuni lõpmatuseni ja välja arvatud siis punkt 13. Nii et ka niiviisi võib vastuse esitada. Läheme järgmise B punkti juurde. Ja kõigepealt siis hulk X. Seda kirjapilti vaadates siis näeme, et hulga X moodustuvad siis sellised elemendid, mis on väiksemad 3 või suuremad ja võrdled 3. Ehk teisisõnu me võime öelda, et selle hulga X moodustavad siis kõik reaalarvud, sest kõik need, mis on 3 väiksemad ja alates sellest, mis ka 3 on kaasa arvatud, nii annabki meil kogu arvtelje. Võime ta ju märkida ka, aga sisuliselt ega tegelikult vajadust küll ei ole. Nii ja nii näeks ta kirjapildina välja. See kõik oleks siis hulk X. Kes kangesti soovib, võib ta ära ka viirutada. Ja nüüd teine hulk Y oleks siis kõik sellised X-i väärtused, mis on suuremad või võrdsed 0. Suuremad või võrdsed 0. No nii. Ja nüüd, kui me leiame nende kahe hulga, hakkame siis ka ühendist peale, nii nagu eelmiseski punktis, kahe hulga ühendist peale, siis nende kahe hulga ühendiks, kuna kõik on ära viirutatud, ongi siis kogu reaalarvude hulk, mis jääb ka vastuseks. Ja nüüd nende kahe hulga ühisosana
ühisosaks on alates nullist ja kuni lõpmatuseni. Ehk teiste sõnadega võime öelda, et see on sama, mis oleks hulk Y. Nüüd, et C-punktis oleks hulga X moodustaksid kõik need X-i väärtused, mis oleksid ruutvõrrand X ruut miinus 2X miinus 3 võrdub nulliga lahenditeks. Kui me nüüd selle võrrandi ära lahendame, siis näeme, et need lahendid oleksid siis miinus 1 ja 3. Vieti teoreemika saab kohe seda kontrollida, et need sobivad. Ja seega ei olegi siin piirkonnas siis meil muud, kui on need 2 punkti, miinus 1 ja 3. Ja nüüd hulga Y moodustab kogu reaalarvude hulka. No, kes tahab, võib märkida ka ju siia midagi, aga ega sellist vajadust ei ole. Nüüd nende kahe hulga ühendiks oleks siis see hulk Y ise, kogu reaalarvude hulk. Ja nende kahe hulga ühisosaks, ühised on siis ainult need 2 punkti, ehk hulk X. Järgmises C-punktis moodustab hulga X kogu reaalarvude hulk, millest on välja arvatud vahemik 3 kuni 7. Nii et 3 kuni 7 see piirkonda ei jää. Et jääb siis miinus lõpmatusest, nii ka värasti, miinus lõpmatusest 3-ni, nii, ja 7 kuni lõpmatuseni. See on siis hulk X, sest vahemik 3-7 on välja arvatud. 3 ja 7 ei ole välja võetud, küll on aga kõik see, mis on nende kahe reaalarvu vahele jäänud. Kogu piirkond, jah. Nüüd hulga Y moodustavad kõik reaalarvud, millest on välja võetud lõik 5-8. Lõik 5-8 on välja arvatud ja järelikult hulga Y moodustavad siis kuni 5-ni, 5 on kaasa arvatud, ja 8 alates, nii 8 on ka piirkonnast välja võetud. Nii et hulga Y saame siis märkida siia järgnevalt. Ja nüüd on juba lihtne leida jooniselt siis ka ülesandele vastus, et nende kahe hulga X ja Y ühendiks oleks siis miinus lõpmatusest kuni 5-ni ja 7 kuni lõpmatuseni. Märgime selle siis üles ka miinus lõpmatusest 5-ni. 5 ei ole kaasa arvatud. Ja edasi siis 7 kuni lõpmatuseni. See oleks siis kahe hulga ühend. Nüüd nende hulkade ühisosa. X ja Y ühisosa moodustavad siis piirkonnad miinus lõpmatusest kuni 3-ni. See on siis jooniselt näha see kaksipidi viirutatud osa. Miinus lõpmatusest 3-ni ja 3 on kaasa arvatud. Ja teine osa on siis alates 8, 8 kaasa arvatud ei ole, kuni lõpmatuseni. See oleks nende kahe hulga ühisosa. Ja olemegi jõudnud viimase punktini. Ja alustame jälle kõigepealt hulga X üles märkimisest. Hulga X moodustab siis miinus 3 kuni lõpmatuseni ja 5 kuni 11-ni. No kuna see vahemik 5 kuni 11-ni jääb sinna samasse piirkonda sisse, siis tegelikult teda eraldi mõtet märkida ei ole, nii et piisab, kui me hakkame siit miinus 3 tulema. Nii, ja märgime ta siis siia arvteljele. Nüüd hulga Y moodustab kõigepealt siis vahemik 7-8-ni ja teine on tegemist siin poollõiguga ja 6 kuni 13-ni. Ja jällegi, kuna 7-8-ni jääb sinna teise piirkonna sisse, siis ei ole mõtet teda märkima hakata ega joonist siin
liiga segaseks ajada, vaid me võime täiesti rahulikult piirduda siis selle +6 ja 6-13 märgime selle ka ära. Viirutame tema siis teistpidi. Ja nüüd saame leida jälle lihtsalt jooniselt vastuse, et 2 hulga ühendiks on siis kõik see, mis joonisel üldse on kuidagi ära märgitud. See on siis -3 kuni lõpmatuseni. Ja nende 2 hulga ühisosa, see, mis on kaksipidi viirutatud, on ka jooniselt kohe ilusti näha. See on siis 6 kuni 13-ni. 13 on kaasa arvatud. Oleme leidnud siis kõikide küsitud hulkade ühendid ja ühisosad.